Ko wai te tangata e pupuri ana i te maha o ngā waiata Māori ki tana kohinga waiata? Tīwhiri tuatahi e hoa mā, ehara ia i te Māori. Ko Keith McCallum tōna ingoa, ā, kua aua atu te wā ia e kohikohi ana i ngā waiata a te Māori. Mele Kalikimaka is the thing to say on a bright Hawaiian Christmas day. I ia Kirihimete ka rangona ngā hīmene me ngā waiata Māori ki te whare o Keith McCallum, he koroua Pākehā nō Ōtautahi. They're, you know, tomorrow's antiques, if you like. They're, they're certainly pieces of New Zealand history that must be preserved. Ahakoa ka pēhea tō titiro, he kanohi Māori e titiro mai ana. Some people have paintings on their walls and some people have blank spaces, but I, it's a bit different. Yeah, I have records on my walls. He kanohi ētehi e kore anō e kitea, engari mā te penapena i ēnei taonga ka rangona anō. Some of the early ones recordings I have were more chants than actual songs and then people like Inia Tuiata, he of course was a famous opera singer and he put a different perspective. Mēnā he mōhiotanga ka ahu mai, tērā he pai ake. I think so, it has improved my understanding, pini te nui, a little bit. Me te whai īnoi nō ngā uri e whai ana i āna taonga. Quite often the whānau of people like the late Prince Tui Teka, I've had some contact with some people who'd say, oh look, have you got this record or have you got that? And I say, yes, come round and we'll do a tape of it. Ko te hiahia ināianei kia mau tonu ēnei rekoata mō ake tonu. Eventually, if they don't go to Te Papa Museum, the whānau will keep them and uh, uh, pass them on. Ko te tūmanako, ko Te Papa Tongarewa te kaitiaki, ki te kore, tērā pea ka hoki ki ngā uri a ngā kaiwaiata. Raiha Johns, Te Karere.